turbulence can occur unexpectedly at any time. You're required to fasten your seatbelt as soon as you have taken your seat. This is in the interest of your own safety and also applies when the seatbelt signs are turned off. If you open a storage bin during the flight, please make sure that items cannot fall out. Wir möchten Sie noch darauf hinweisen, sich unbedingt bei der Kabinenbesatzung zu melden, sollte ein elektronisches Gerät während des Fluges beschädigt sein, heiß werden oder zu rauchen beginnen. If an electronic device is damaged because